Rehechaga'u che symi porã ha ku mombyry chehegui reime. Reikuaanga'u py'atarova ndachemongevéi rehoite guive. Umi kunu'ũ hykupa voíva che reja guive che mokyre'ỹ. Hi'ã che pepo aveve hag̃ua ndeguype ag̃uahẽ roñandu che sy. Arekóva ñongatuhápe amo che ág̃a ruguápe che sy nemborayhumi. Avave nog̃uahẽi hendápe ha ko kuarahy ratáicha ohechapéva omimbi. Aromandu'a ne marangatu mombyry guive che symi porã. Mandu'apyrã mante ko ajuhu nde rekovekue ysyry sakã. Kuña Paraguái nde rekopete nde ndereikuaái uhéi kane'õ. Nde sygui reru resirentakue ha che ne memby aiko amono'õ. Arekóva ñongatuhápe amo che ág̃a ruguápe che sy nemborayhumi. Avave nog̃uahẽi hendápe ha ku kuarahy ratáicha ohesapéva ha omimbi. Avave nog̃uahẽi hendápe ha ku kuarahy ratáicha ohesapéva omimbi. Ajépa iporãite ko purahéi nde che symi porã he'i. Ñande sýko iporã. Ñande ñaneporãháicha he'i ñande sýpe. La memby vai ndaipóri isýpe g̃uarã. Ha sy vai ndaipóri membýpe g̃uarã. La añetetéramo, ajépa? Péako oĩ avei. Oĩ heta ambue ojahéiva isýre. Ha umívango oikopa voi ko yvy apére. Ha ápengo ñane angirũ Provincial Mancuello, japysaka ñane rembiapóre hína. Heta oĩ ojapysaka ñane angirũnguéra aja. Cierto upéva? Ohendu ivei. Ah, pero nohenói, upévango upéichante voi ahí hasy'i ko saldo ko ko'ág̃a la kuimba'épe g̃uarã iñambue. Kuñáme g̃uarãnte la saldo ndaipóri problema. Mba'éiko héra, mba'éiko he'i ápe peteĩ mensaje og̃uahẽva ohóvo fin de año he'íva máva, mávarepa ña, ñambojáta, marca hína he'i. Ojapáma voi la marca la oja, aja, oñembojapáma voi. Soy Cuello nderehe ñambojáta marca porque ñahendukáta nde misiones che guataha. Maymáva misionero ndaha'éi ko Mancuello año, heta la misionero oĩ algo ñande táva Kuruguatýpe ha ijerére. Villa Ygatimí, Pehũ, Itanarã oparupiete oĩ misionero. Ápe Kapi'ivarýpe, Itana, mba'éiko Itanarãme ha'e, Jasykañýme, Acepar, opa yvy pytãme. Ndajaikuaái ñande moõ, moõ metro iko la oho la ñande, ñande oveve la ñande Oho, ah, bueno, upéicha ohendúta. Mamá misionero-kuérape g̃uarã misiones che guataha. Eh? Ndajarekói? Oĩ ñahenói, máiko ñanerenói ñande. Hola, buen día, mba'éichapa? Por siempre mejorando, mba'épa oho ya. Ndéiko más hína che angirũ. Ha mba'éicha ndachekuaamo'ãi la neremokõiva la Misiones che guataháva. No, ave, ave, ombosako'i, ombokua, ombokua, ombokuárama la ilazo hína, ojuráta hína upéi katu opoi hag̃ua. Vaya, Che pariente oúva Estados Unidos grabación, ñañandukuaa hína. Mba'e hína? Abel Benito orekopa hína pe música paraguaya oruka che pariente Estados Unidos. Ojeporekáta aja ombopúma nde ñangirũ, ndaipóri problema. Oĩva profesor. Bueno, muchas gracias amigo. Soy Chalma Cuello. Ha'éko folklorista avei ha misionero. Ahendúta la Misiones che guataha. Vy'apa'ũme ropurahéita Misiones ñúre che guataha. Ha mbarakándi rombojoyvývo pe che rendúta che vallegua. Villa Florida-gui jahasávo Playada ñúre jajepoi. San Miguel pueblo jahupytývo ke ñag̃uahẽ japytúmi. Itajurúgui jajekuaáma yvotytýicha hogamimi. Las arboledas de la tercera cuartel iporãva QRI. San Juan Bautista de las Misiones che purahéipe romoirũrã. Ciudad querida de mis amores, lugar de ensueño che vy'aha. San Juan Misiones pe ñag̃uahẽre ñambopyahu vove kunu. Upe rirénte ág̃a jaháne Paso Naranja-pe jajahu. Jahasamíne hacia Colonia ha upéi San Roque-pe avei. Oiméva upépe che yvotykuéra hi'ãnte chéve amomaitei. Upéi jaháne hacia Potrero Mbarakapupe jajeroky. Ha ysypópe ñaneko'ẽvo ñamyakãsãne umi peky. Jahasakuévo ág̃a jaháne ku Cuatro Boca ñamboyvoty. En el desvío Santa María upépe oiméva oikove che sy. Allá en la loma se ve de lejos iporãitéva naranja ty. Alonso Cuépente ojekuaáva Granja Tercera che yvotyty. Los pajarillos vuelan trinando en las orillas del Tatané. Kurusucito tan milagroso upépe ahámiva ñembo'e. Jahupytývo Loma San Pedro typychatýre jajepoi. Ha San Antonio pe ñag̃uahẽvo ñamoag̃uietéma Itakuruvi. Oime ku arroyo ñane encantaba aquel paraje del Pacurí. Che rerahána pende ysyrýpe ku San Ignacio tahechami. Como recuerdo péina opytáma para la historia che purahéi. Adiós misiones de mis andanzas, adiós lugares che rapekue. Misiones che guataha. Misiones che guataha. Ha omoñe'ẽmba maymáva táva oĩva la Misiones. Nomoñe'ẽmbái va'erã ko hína, pero omoñe'ẽ una partida. En el desvío Santa María, Santa María upéva Malicia, no, ha'éko Santiago. A ver, Manuel Valle Santiago. Upéva oiko fiesta de la tradición misionera enero méme. Ma ikatuetéma ko'ág̃a jaháva upe ñakuã'i upe aja aja Manuel. Mba'e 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 la ñande jopýta, jareko ñane mba'yru porã, ñande jajejubiláma, ñakonsegi permiso. Ñande ruvichái ha jaha jaha ja mo ñamongaru ñande resa Misiones ja. Che kuri amombe'u chupekuéra aha hague Encarnación otro lado. Eh? Amombe'u. Aha kuri Misión Oenau, Itapúa, pero peteĩ tembiapo guasu ojapo hikuái umi mba'apoharakuéra. Ha ojapo hikuái peteĩ peteĩ exposición de trabajo ha técnica de trabajo sobre la siembra de este mba'éiko héra maíz, soja. Ha sobre la hierba avei, ka'áre avei ojapo peteĩ jornada, upévare upéva che la che che renóiva porque che ndaha'éi la soja irũ, avati ha'u avei ajoguáramo, añotỹi, añotỹ'imíkuri pero ndaha'éi la iporã. Pero bueno, ñandéko ñañemitỹ arã ja'umi arãnte voi aja ñande, ha upéi jaha hese ñaina. Ha chéngo añotỹkuri ka'a heta porã porque aikuaa de que ja'u arãha. Jatereréngo tapiaite ha mba'éichaiko ndajatereremo'ãi tereréngo ñanemba'énte, patrimonio del Paraguay, paraguayo, la ka'a upe ñande. Ha ñane angirũnguéra correntinos, ha'ekuérango ñandeichaiténte oñe'ẽ guaraníme, ho'u ñane rembi'u, omba'apo avei hikuái, ha'ekuéra nomba'apói la soja ñeñotỹ, omba'apo hikuái animal ñemongakuaápe. Ha arroz oñotỹ hikuái porque la ijyvykuéra ijyvy karape ha esteral. Upéva ñahendukáta peteĩ ojapo va'ekue peteĩ chamame hikuái, El Toro hérava. Umíva peikuaa voi péina. Eh, oĩ ñane renói ha ñahendukami, ñahendumi mávapa la ñane renóiva. Mba'épa profesor yo. Buen día, mávapa hína nde? Bernardo Mareco hína che ahenói jepive a ver de ahí la música ajerure. Bernardo Mareco. Bernardo Mareco hína che ajerure jepi la cuatro ha oikéma jepi anteve ko'ág̃a oike péape hora peve. Ah, moõrupipa reime nde che angirũ? A ver, a ver, oña upégui ha'e oiporavo purahéi hína. Eh, Abel oiporavo la purahéi. Ñahendumína che la che kuruguaty. Ñahendúta ág̃a, ág̃aite ñahendúta hína. Pero ko'ág̃a. Oĩma profesor video, gracias. Gracias amigo, ñahendúta ág̃aite ha ko'ág̃a ñahendúta peteĩ toro oñeha'ãna ejura mba'e ñandéve péva che. Ohóma hína. Allá en campos de corriente frente a un arisco rodeo, engreído un toro pampa, clava en la tierra su guampa insultándole a un overo. Se hace un claro contra el monte, iniciándose aquel duelo, hecho a embestidas y a guampa, y pezuñas que levantan el polvo que va hacia el cielo. Cuando todo se diluye, como un salto la contienda, al morirse aquella tarde, queda una mancha de sangre y un pampa menos en la hacienda. Tatu González oĩ ikatupyry Lazo ag̃uite Cerrito oĩ heta Rubio Rubio Rosarino umívango omba'apokuaa la animales. Entonces chupekuéra g̃uarã péva ko ko mba'epu el toro. Ha ha'ehaguéicha hína la ñande mba'epu. Chéko ambyasy ha ndaikuaái ambyasy ha ambyasy ndambyasypái. Ymaitéma ndajahechavéi pe Paraguái jeroky ajéva nde. Al menos che nachemandu'avéima araka'éva la oiko raka'e la jeroky ápe táva Kuruguatýpe. Yma aju ramóme chemandu'a ou Oscar Pérez ha oiko la jeroky amo ko'ág̃a oĩháme pe Banco Visión-gui media cuadra jahávo Artigas otylávo omboty peteĩ pe calle ha upépe ojejapo la fiesta. Pe ko'ág̃a oĩhápe hína Coca-Cola, Coca-Cola, ndaha'éi Coca-Cola, bueno, Coca-Cola regua depósito hína. Upévape entre pe karai Hilario sy róga, upéva rovái rupi oĩ va'ekue peteĩ, ndachemandu'avéima mba'éichapa héra peteĩ paniã karai de edáma hóga ha upépe oikómi la baile. Upérõ guare la ojejeroky va'ekue la paraguayoháicha. Ha upéi ótro jey ou jeýma Okarpére ha oiko oikuaa moõpa amoite mba'éiko héra Mburukuja jahasa ojeike hag̃ua Pindópe. Upépe oĩ peteĩ ñane angirũ róga Trinidad ha upéva rovái oiko va'ekue peteĩ pe Pe kapi'ipépe oñemongora, oñemongora vosa, vosa, vosápe ojejapo la ndepói la muralla entonces oñemongoráva ikatu hag̃uáicha lo mitã opaga la entrada. Ha upérõ guare la umírõ guare la oiko. Ha upéi ikatu anivéma eporandu che ndaikuaavéima. Ha ndojejerokyvéima ha ndojejerokysevéima. Nde, Abel, ne jerokýi nunca la la polka hecha. Mboy año eko? 25 año eko ndojerokýi polka. Ha ha'e ijehe paraguayoha. Máke pararã oikórõ katu pe aña memby ojovái amo ytyla, o sea, Pe yso, pe yso jajarra kanarã upéicha isaraki hikuái. Oĩ ñane renói? Ñahendu, ñahendu pues. Hola. Mba'eteko profesor Jacinto Vivero. Mba'eteko yma che renói. Eh, péango Luis Alfonso, Luis Alfonso nde. Che amigo mi he'i carretero ápe japyta rembiapo hína. Karai Pastor Paniagua, la oĩ akue pe ko'ág̃a nde Pedro hína pe ña Severina umi oĩ akue. Héẽ, karai Pastor. Upépe la oumi akue Cacique de la Selva, upépe don Alfonsino, unos cuantos músicos de la cordillera upépe ou akue. Pe karai ógape ou akue la músico conjunto folclórico ha ou akue la Pérez. Ha upévamo gua'e mitãite mitãchugui oĩ va'ekue mbo'ehápe. Che tuichami'ẽ'ive llamo doce, trece años kuéra arekópe ae karai ojerovápe ko'ápe ko oĩháme hína Ka'aguasu repuesto. Péa ijyke upépe ojerova ja upe riréma. Péa oguaika don Pastor rógape la oikove va'ekue la La, Encuentro folclórico, la, karai Pastor Paniagua. Ha upéi pe karai Ferreira taller oĩhápe upépe oiko va'ekue avei la fiesta. Oiko va'ekue avei. Oiko va'ekue avei. Ha upe, ha upéi, ha Luis, chéngo amombe'útante nde, chéngo Tupã ome'ẽ chéve la ahechami hag̃ua nde, nde ome'ẽ otra cosa ha ndehechái pero ha ne'ĩ che areteíma ndahechavéi la ojejerokýrõ la polka paraguaya. La paraguayoháicha. Upévante la amombe'úva hína ko'ág̃a Luis. Aréma la Kuruguatýpe opa ndoikovéi mbo'ehára, aréma voi ndoikovéi Kuruguatýpe la encuentro folclórico, la jejeroky guasu, la. Chemandu'a ojeru ne nde reĩ rehendu raka'e o ke Millambáipe ogueru hikuái ave tróchepe. Mbovymi lo mitã oho, ndohói voi hikuái. Ha ke Millambái niko patrimonio. del folklore paraguayo nde. Ha lo mitã ndovalorái ha. Nahániri mbo'ehára, chéko chekaña upéva porque chéko asẽmimi la ñane retã ryepýre ha atopa voi umi otro departamento rehe otra cosa la tema, otra cosa la tema, por ejemplo la San José de los Arroyos, por ejemplo, oĩ peteĩ radio parroquial ha upépe che ndaikuaái la ko'ag̃aite pevépa pe oramoite peve. Oĩ la programa folclórico, upépe la domingo-kue ojejapo las nueve opa la misa ha las nueve oñepyrũ la actuación en vivo las tres de la tarde peve. No. Ha upépe mbo'ehára la vecino-kuéra, la San Josiano ogueru la oĩ ogueruka torta, oĩ ogueruka tallarín, oĩ ogueruka sopa, oĩ ogueruka jugo, oĩ ogueruka gaseosa. La las doce del mediodía okomparti hag̃ua oñondive la tapichakuéra opurahéiva, la músico-kuéra opurahéiva la radio-pe la ombovy'a hína la karai ha kuñakaraikuérape. Che la che ahápe aparticipa pópe ahí. Héra Fidelino Sánchez héra la ojapóva la programación ha ahákue che upépe ahí aparticipa-kue avei ha akaru hendivekuéra la las doce del mediodía. Ha apoyo con la oración de los vecinos de la ojeguerúva upépe, a ver nombojýi mba'eve pero la vecino-kuéra upépe cada uno ogueruka la peteĩ plato La, la hi'upy. Oñembojehe'a ojoehe ha oñekomparti oñondive en familia, oiko peteĩ jeguerohory guasu, ohechauka la vecino la ohayhuha la ñande arte ha ohayhuha la ñande folklore aje ha Umi aengo che hetaitéma añe'ẽ ko ñande rogatýpe, la ñande radio-kuérape añe'ẽhápente añe'ẽ, la Popular-pe ha la radio otrokuéra ñamba'apohápe ahí. Ha nunca ndaikatúi alogra con la radio Popular-ko péa la oikotevẽva. La radio Popular-ko ha'e la pueblo mba'e. Ha péa la oikotevẽva la radio Popular-pe San José Los Arroyos guakuéra ojapóva. Ikatu hag̃uáicha la músico-kuéra ñambyaty la día domingo ha ña ñakomparti upépe japurahéi, ñamba'akapu, jajeroky ha ñakomparti hag̃ua cualquier plato de comida, aje la ñande pueblo mante ko opa la ojapo aunque ñande ko ndajarekói la solvencia económica la jajapo hag̃ua peteĩ compartimiento de domingo, de cada domingo peteĩ compartimiento familiar oñondivepa entre los músicos, entre los folcloristas aje, ndajajapói nañandekatúi aje, entonces ngo ñañembohetáramo hese ikatu va'erãmo'ãkuri, pero ndaha'éi upéicha la ñane kuruguatygua mbo'ehára. Upeichaite la situación, ndaha'éi ko'ápe año hína opa opa tetã opa rupi oĩ hína la Upéva upe problema, ajépa. Ha eikuaa moõpa oĩ la hapo he'i a lo mitã. La ñane músico kuéra voi noñemoirũ, ñandéngo jalero, chéko jaleromínte ko radio ñeñe'ẽme. Ñe'ẽmbarei he'i hikuái, ha ñe'ẽmbarei heta veces porque ndapagái voi la ñe'ẽ hag̃ua, ndojepagái ni che ndachekobrái hikuái, entonces, pero ha'e la añandúva, upévante la ajapóva, ha'e la añandúva paraguayoháicha. Ha che mbo'eharaháicha ha'e de que ñande ñandémante jajapórã péva. Ha la ñane musicokuérango che ajofrece va'ekue ajapo ruguare amo otro otra programación otra radio-pe oho hag̃ua hikuái ombopu peteĩ media hora, peteĩ tres cuatro música. Ha ndohói voi hikuái, ndohoséi voi ave katu, ha ndohói voi katu. Entonces upépe oñepyrũ. Ha ko'ág̃a ko penemboyvéma peho la musicokuéra. Penembovy eterei ou peteĩ ñande ñande arpista ko oho raka'e ha oho va'ekue. Ha opyta peteĩ ndaikuaavéima la ni mboýpa la oĩ, pero ja ndaiporivéima voi la ñahenói arã en cualquier momento ñahenduka hag̃ua arpa puro rory. Ha heta, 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 umíva ha'e la kangue, pero la ñane gente voi ndohai, no, no, ndohayhúi, nohenduséi voi, nohendúi voi la ñane programa, Luis. Ñande jey, ñande, ñande jey, ñande jey, che ahendu. Ha'e, por ejemplo, roime mbo'ehára Lorenzo-ndi, upépe dos hora roime. Ha rojerure la audiencia-pe, ahora ko siempre cada año ojapóva la programa navideño, la romopremia la tapichakuéra colabora la comerciante-kuéra ome'ẽva aje cada año ome'ẽva la comerciante la premio porã porã ha siempre la 23 ka'arupytũ ome'ẽ mbaite la audiencia-pe ogueraha hag̃uáicha la 24 pyhareve okomparti la ka'arupytũ la ifamiliakuérandi cada año upéicha ha Ko'ã jepe rohenói la ha'e mbo'ehára ndi. Ha oka'úva nde rohenói profesor. Ma? Oka'úva. Oka'úva purahéi ombopu'ã chupe. Oka'úva mante la cada vez que la viernes ka'arupytũ la orehenói jepive oho kuñakarai, kuñataĩ, karia'y, karai de responsabilidad orerenói, ogueruka ore audio ha iporã igusto la programa. Péro ko'ág̃a umi ka'ucho'íva pa'íntema la orerenói jepi. Ñambyasy rei he'i la igénte mano heta. Mba'éiko. Mbo'ehára ha chéko ndaikuaái ko'ág̃a ñaimégui la campaña electoral pe cada uno la iprecandidato kuaapykue oimépa oikopa lo mitã oimépa upéva la ñande acepta térãpa oime lo mitã ya nañandeayhuvéima voi. No, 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 ndohayhu, ndaha'éi ñande, ndohayhuvéima voi la ñande purahéi. La ñande, ñande ndaja'éi la mba'e mba'e la nañandeayhumo'ãi piko, ni mba'e la ipochýta ñanendie ndaja'éi mba'e ivai chéve g̃uarã. Che aipotánte oñehendu la música paraguaya, aipota ojejeroky jey yma guaréicha ani ani hag̃ua omano, porque hasyete hína ko'ág̃a. Ha posible, posiblemente omanóta. Ha la upévango la jaguerohory'arã la chamamengo ha'ekuéra o rehecháramo pe Facebook-pe mitã, mitãkuña'i ere eréa ombopu hikuái la mba'epu ha ojeroky oimehápe. Ha ñande nahániri. Inclusive ñande jajeroky la chamame. Che che akã aku ndéva porque ya que la ndaipóri la polka jeroky hag̃ua, aha jeroky chamame amoite corriente. Pente perro aha jeroky pe. Ha ya. Gracias, nde ikatúva chéko che che pyau. Peteĩ maitei reikuaámava ñane angirũ Chopĩ. Ndahái che ahákuri kokueve che rasy mboyve. Upéingo ha'ekue peteĩ neumonía kuri ha ndaikatúi ani aha ambojerová mba'e heségui. Péro ikatúramo nde Luis ejapi una vuelta emomaiteimi chupe ha jaikuaahami hag̃ua mba'éichapa oiko hína. Ha upéicha avei jaje'uhe la amigokuérape je la ohendúva la ñande radio ha Karai Chopingo ndaha'éi ipápe añónte oñe'ẽ, ha'éko plomero, electricista, constructora, ha heta tapicha ojevale No, heta, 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 hetaiterei ndi omba'apo avei. Heta ndi omba'apo, ha entonces hasykatu ko'ág̃a che irũnguéra, entonces jahasami hendágui la audiencia ñahendúva ñaína, ñañandumi la ñane amigo karai Chopin, más conocido ha'e karai Claudio Godoy, ha ojetopáta hasykatúpe ha Oikotevẽ la presencia de los amigos. Ndaha'éi la plata ña oikotevẽ hína, pero la presencia de los amigos, iñimportante upéva. Oĩ porãitei todos los amigos músicos, amigos locutores, ha upéicha avei los plomeros, electricistas, albañiles, constructor de obra, Ñande asy ja'e, asadero, mozo asadero. Ñande asy ja'éko la ñaikotevẽ ojuhe. Ovale, ha che amigo pehasami hendágui, ha un fuerte abrazo mbo'ehára ha Jasegi katu ñandu por fecha mami. Ya, ya, continuando la ñane rembiapo ya. Luis Alfonso ikatupyrýicha. Ha'éko reliquia pe ñande táva Kuruguaty vai, una reliquia viviente. Che amigo, che Kuruguaty. Ñambopũva ojerurékuri ñande karai Genaro Mareco, che ohenduse ha'éva che Kuruguaty. Ñandumi. Rohechaga'úgui che Kuruguaty nde rehechahóva, Ijoha teikóva kunu'ũraity roheja guive. Ko che rekove la nde rehe'ỹ ñeimo'ã ikangýva, Márõ ikatu'ỹva ni che ñemíme rohupytyve. Che mandu'aite yma che mitãme che pyrũ haguére, Ka'aguy yvate ahami aheka eirasaite. Ahami aike umi naranjaty iñypytũháre, Ondita che kuáre che ñuhã recha asaje pyte. Ymarikóva ñeka'aty anga tesaraipe Pévare ty'ãime aipo'o yvoty ndéve amyapesã Rasave aipota oikomi nde réra okára potýpe Ani ka'aguýpe tesarái pohéi ne año repyta Aipotáinte che mbya che rupa iñe'ẽmeg̃uáme Aiko reipo'o ñe'ẽ yvoty che puraheirã Tupã ndeipota omyanyhẽte arandu che akãme Ha enterovetépe ko che maitei ame'ẽ hag̃ua. Che kuruguety iporãite ñande purahéi ndéve. Ha mba'éicha ko'ã rehendúramo ndejerokymo'ãi ha ojejapóramo mba'épi ndajaruvéi la músico folclórico ndoipoivéi oúva. Ramoite ojeru ñane retã Paraguáipe peteĩ conjunto ndaikuaái che mboy millones de dólares-pa obra. Oĩ ñane renói. Buen día, mba'éichapa? Buen día, profesor. Mba'épa nde che angirũ? Che karai Martínez San Isidro la Mba'éicha hína? Karai Martínez, San Isidro. Ah, Martínez. Sí, señor. Ah, Martínez amo ñaĩva amo koty lado, ajépa? Ha aime ape San Isidro ha cultura ha ñambyasy rei ko ñane ohejaha la ñande cultura paraguaya pero ñande ñande katu ñahendu ñahendu ha la ohendukuaa pero como siempre japrocura ha avy'a che nendive profesor japo programa péa ha ñahendu la ñane mba'e ha ñahendu la música chamame polka ha umíva ñane mba'ete voi Ha he'íko hikuái ñane mba'ekue voi ha hikuái ha'ekuéra oñemomba'e hese. Ha'ekuéra ko oñemomba'epáma ko'ág̃a ñane mbejúrema oñemomba'ese hikuái. Ñane mbeju, ñande sopa paraguaya he'i no ha'ekuéra imba'e he'i. Ñande Che felicitaciones nde ha usted peteĩ mitã'i pe Abel ombopumi ñande ha upéva ko iñimportante ñande música péa ha Che valle cordillerano ko hína ha San Pedro de Alta jahechu'i hembi'u ikatúva okorosẽ. Cordillerano ko che he'i piko. Campichuelomi. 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 Peralta oĩva Pe Peralta ñahendúta. A ver, Benito hína katupyry ha'e. Mba'éicha héra la purahéi he'i? Karai Martín. Eh? Campichuelomi ñahendumi vea don Martínez, jepoisakami hese. Aguyje, aguyje, aguyje che renói haguére che amigo hi'ãngo ña ñamboheta la ñañohendúva, ñañohendúramo jepe ajépa nde. Pero ikatu va'erã ko ñande upeichahágui jajapo jey la baile ñane mba'éva ha jajerokypa oñondivekuéra. Ha jeporekáre ñande reko aja kilómetro 11 nañahenduka'ỹi tichamame, péva ko ndaipóri ko'ág̃a. Pévango el himno nacional de Corrientes, kilómetro 11. Péicha ndaipóri ko'ág̃a hína. Ha don Mario del Tránsito Cocomarola rembiapokue hína péva ko chamame. Corrientes porque así te bautizaron. Un músico respetado esta obra nos dejó. Hace un tiempo se marchó enancado una estrella. Por esta obra tan bella hoy lo queremos recordar. Se llamó Cocomarola un genio del litoral y con kilómetro 11 hoy lo queremos evocar. Kilómetro 11, ha he'i péicha Sos el himno de Corrientes porque así te bautizaron, he'i omongarai hikuái chupe péicha. Un músico respetado fue el que lo creó, don Mario del Tránsito Cocomarola, que hace, hace tiempo se marchó, he'i, oho, enancado en una estrella, he'i, peteĩ, peteĩ estrella apýri, peteĩ estrella ruguáire ha'e oho. Y por estas obras tan bellas hoy queremos evocar. Kilómetro 11 ombopu. Ha pehechápa hína, el chamomé es tiene está tiene complemento péape oñembopu oñembopu ha ojapo peteĩ ñe'ẽ'i peteĩ ha upéi katu upéva he'i glosas he'i ambue ñe'ẽme ha upéi katu peteĩ jesapukái el grito de alegría del chamamecero. Ñandu ha ñande polka paraguaya ñambojojami. Kamisuelo mime ñande rogaimegui la jovái Jaikomi hague ipiro'ysã ñande raitymi Norte pigumi opa oraite ndaijojaka Ha ichupe omoirũva ko'ã kuaasýva kami Paraguái Ñaimo'ã voínte pueblo-pe. Pema'ẽnte sapy'a rehóva Ha nderejuvéiva che nera'arõ aikóva maña Rohechavaicha ne manto de rejúva reína Ku koni koníme amoite lo mávape rejekuaa. Péicha ñapensárõ ja'éma voi ajépa ko'ág̃a Oñekambiapáma mborayhu iporãva ymave guare Techaramoite ñembo'e pochy ko'ág̃a japáma Ha umívante hína ojopy'asýva ko che rekove Ág̃arõ g̃uarã ñande rogami ha'e ndavevéima Pytũmbo og̃uahẽ vove mbochyetéva kunu'ũ rupa Ave mbarei umíva umi ára ndaikatuvéima Ojevy el tiempo ñande rogamíme mborayhu rata. Yo soy mitã'i rodante, ndaipóri che kuaa'ỹva, entero che rohorýva, soy un amigo decente. Tiendo mi mano surgente, con alma pura y sincera, me vaya por donde quiera, soy el amigo de siempre. Yo soy mitã'i rodante, che rekove hesatĩva, ykua yvýicha ipotĩva, el surco de mi camino. Voy caminando continuo con la mujer bien amada, hacia la patria soñada, forjando voy mi destino. Yo soy mitã'i rodante. pe yvytúre todo lo bello del mundo. Yo no soy un vagabundo desatinado y perdido, ni tampoco un forajido desconocido y sin rumbo. Yo soy mitã'i rodante, ndafaltái ku farrahápe, che ko'ẽma torypápe, me gusta probar un trago. Mi copa siempre yo pago, el honor también lo cuido, nunca perdí el estribo, ni dejo de ser honrado. Yo soy mitã'i rodante, vy'ápe ko sin problema, funcionhápe chendivéma, sortija y jineteada. La doba con toreada, de paso en la calecita, con la mujer más bonita en la quieta madrugada. Yo soy mitã'i rodante, ndaguatái tape vaíre, ndaikove umi jaíre, llevo la frente erguida. Sin la guita mala vida, gano el pan honradamente, con el sudor de la frente, la espalda tengo curtida. Yo soy mitã'i rodante, Tupãsy añembo'éva, ichupe ajeruréva, como devoto su aliento. Guiado voy por el viento que navega libremente, canto bohemio docente, solo digo lo que siento. Yo soy mitã'i rodante, que ko'ẽmba juego-hápe, truquero mirón hendápe, jugando el truco amañado. Pierdo el saco empeñado, pescando algún rebote, metido hasta el cogote, la suerte me ha engañado. Yo soy mitã'i rodante, no soy mitã'i cualquiera, namongy'áiva che réra, soy un poeta cantante. Con mi guitarra sonante, canto a la musa doncella, con esa mujer tan bella, rindo mi amor suplicante. Qué linda noche, la noche aquella, nunca me olvido yo de tu amor. El cielo claro sin las estrellas ruborizaban con su fulgor. Yo era tu amante cuando decía, ya yo hijo te van de seguir. Y yo cantando te repetía, Ani que mano de pochy. Y yo cantando te repetía, Ani que mano de pochy. Era una noche, noche templada, llena de ensueños se vengará. Cuando mi virgen tú me jurabas en te voy la y juzgar. Si yo llegaba tarde a tu lado, tú me decías morepyta. Y yo creyendo ser tu adorado, vy'a joayhu pero ñañuã. Y yo creyendo ser tu adorado, vy'a joayhu pero ñañuã. Hoy ya no puedo ver tu mirada, tu cuerpo hermoso, tu pukavy. Ninfa lejana, niña adorada, que yo llamaba se tu pasy. oĩva ne ñañaite. Solo en mi alma guardo un recuerdo, consuelo incierto se me guará. Mientras la sombra del cielo sonero voy a balmaba se le yapa. Adiós, sateñaro jaijueteva. Roheja itera sine ñaña. Che corazón me vy'a javéva. Apurahéita ndéve ipaha. Che corazón me vy'a javéva. Apurahéita ndéve ipaha. No hay remedio veis tu pase mi che mandu'a mante nderehe. No hay remedio veis tu pase mi che mandu'a mante nderehe. Ajune rendápe jahami hag̃ua amo almacénpe jaiko chendive. Ajune rendápe jahami hag̃ua amo almacénpe jaiko chendive. Mba'eve trabajo ndererekói kajerarãnte ko roipota. Mba'eve trabajo ndererekói kajerarãnte ko roipota. Pyharevete ku oke yképe nicho joguahápe reguapy hag̃ua. Pyharevete ku oke yképe nicho joguahápe reguapy hag̃ua. Mokõi depósito henyhẽ mercadería-gui Tupãsymi. Mokõi depósito henyhẽ mercadería-gui Tupãsymi. Aipota reho nde porupiete la ne mba'erã nde rerrecibi. Aipota reho nde porupiete la ne mba'erã nde rerrecibi. Hoga de dos pisos, molino de viento y piso de mármol bareko. Hoga de dos pisos, molino de viento y piso de mármol bareko. Aipota reho che pytyvõmi ikatu hag̃uáicha la amba'apo. Aipota reho che pytyvõmi ikatu hag̃uáicha la amba'apo. Lorito adivino, tierra el paraíso, espejo de virtud, la mar peguaré. Lorito adivino, tierra el paraíso, espejo de virtud, la mar peguaré. Jaha chendive che Tupãsymi, entero umíva ne mba'e meme. Jaha chendive che Tupãsymi, entero umíva ne mba'e meme. Oĩma pa'i karai hue, karai jefe libro sacramento. Oĩma pa'i karai hue, karai jefe libro sacramento. Ya está completo la ykarai, jaha ñamenda che Tupãsymi. Ya está completo la ykarai, jaha ñamenda che Tupãsymi. Thank you. borracho me tomo un vaso de vino y me voy con mis amigos dispuestos para bailar. Una guaina he de encontrar bailando con el mingo y su acordeón, un chamamé bien floreado, orgullo de mi región. A ver, Benítez, mba'éichapa, mba'éichapa ñaime. Ha sapy'aite ha'use pohã ajupa jey nde. Porque igusto la ñemongetá ndaipóri ñane renói. Ndaipóri. Resulta que amañave ahasakue oĩna kuri. Lo mitã oñatendepa icelular, noñatendéi la radio-re. Ndairadioi voi hikuái. Porque hepýma he'i, ha la celular ngo hepyve la radio-re. Pero la celular ndajarekóirõ ñande ndaha'éi ko yvapegua. Y bueno, upéicha jahese, mba'e ijapóta. Oiko ha'ánte oiko he'i. Mba'épi osẽ Machete 22 ehekami nde, Machete 22. Upévapengo oĩ avei, la chamamé niko oñembopu. Aguicho he'i upévango peteĩ tapicha katupyry ra'e omba'apokuaa, Aguicho omba'apokuaa hína. Ha'e estanciero, esquilador he'i upéva oñapĩkuaa ovecha, oipe'akuaa chugui lana. Ha upéva ndaha'éi oimeraẽ ojapóva. Machete 22. Ñahendúta oĩ. En las alas en sus notas trae esta danza la triste historia de una gurisa. Allá en mi pueblo un desengaño tuvo de amor. Porãkue la bailanta, ovy'a la gente hína ñarai. Díke me macanea hína jey. Mávapa la osapukáiva ha péate la iporãséva. Uh, que rayo guarda que tu machete 22 ha que la policía. Ha la policía iba de akyhyjéta. Akyhyjéi del comisario ha sapukáine jue. siempre tovahápe macaneante vida. Parada Valle Machete 22. Reikuaháiva jaguahénte oime árupi. Aña memby. Ndakyhyjéi ni del jovero jaguarete ni del comisario. Asapukáine fue. Mba'épa aipo el corriente okyhyjevéta? Ha el corriente okyhyje la kuru'i barbecho rehe oñeicha, oñeicha, ndeikuaahái moõpa okapúta ko'ã ñarai. Ah, que ahí viene el comisario, así que. A ver qué pasa aquí. Que pare la música. Que pare la música, ha dicho la ñamemby. Guárdese machete, Arballo. No voy a guardar nada. Guárdese machete la añarraído. Péina, mba'éichata echakuaha. A la buena si me convence. Y últimamente ahí aguará si para eso es mío. Bueno, que siga la música y que siga la diversión. ¡Eh, jodido fue el corriente! Luzardi, pero ahí la música de gente. Machete 22, péicha héra péa ko chamame. Péa ko ahenduka peẽme iporavo, Abel oiporavo ohenduka hag̃ua peẽme. Ha jajapo hag̃ua peteĩ comparación ñambojoja hag̃ua ambue sapukáire. Pe ótro sapukái va'ekue El Toro, osapukái va'ekue pe kilómetro 11, umía upéva upe sapukái umía sapukái vy'águi. Ha péa ko osapukái, péango irretobado osẽ. Osapukái retobado voi ha'e. Ndokyhyjéi voi avei ni el jodero jaguarete he'i. Amo ivape oja hese karai comisario ha oñamansaite, ojaguarda he'i, ojaguarda mi machete pa eso es mío he'i. Imba'e voi entonces oñongatu. Sí, oe comisario ronca mba'ete. Ha upéicha, esa es la fiesta correntina, de, la, de los chamamé correntinos. Ha ogueropurahéi avei ñande jagueropujahéi haguéicha che Kuruguaty a Margarita Belén. Margarita Belén peteĩ táva hína. Hekami ñande Abel ñame'ẽvo ñande aguyje hína a todos los directivos de la Radio Popular. Tuichaiteíngo la compromiso reheja ore ári, Abel Benítez ha che ári reheja. Ñahenduka la programación ha ñaentendeka lo mitã la mba'éva la jajapóva. Ha ikatu hag̃uáicha ñamomba'eguasu mba'éicha rupípa Que me og̃uahẽ vio pene rendápe. nacer con arpegios de querer va este chamamé sentido y verás que no te olvido, mi Margarita Belén. Che. porãite, ombopu porãite la imba'epu, péa máva ombopu a ver. Llegué los Reyes del Chamamé. Ko'ã mba'epu ñahendúva ha los chakeche. Los chaque, chakeche. Ha ndaipóri problema. Ñahendu katu ndaipóri problema. Jeporeka a ver la ñasẽ ha péa la paraguayo mba'e hína péa. La mba'etekópio Jarýi he'i voi ndéve. Ijabuelokuéra he'i ndéve. Ha iporã he'i ndéve, ndaiporimo'ãi nde he'i he'i vai. Péa ñane retã Paraguái, upéva la ñande espíritu paraguayo, ndaipóri. Ñahendúmi, ndaipóri problema. Mba'érepa che rendy che mborayhu remombo Oimépa nde rekove ohayhuvéva juhu Oiméramo retopa che reramoengoviarã Ndaipóri che nekãmba problema ni pochyrã Oiméramo retopa ipyahúva mborayhu Iporãvente voi asẽ aha mombyry Parapa aikovese nde réramante aheno Aiporãma che kamba ko che ñe'ẽ rehendu. Mba'érepa che rendy che mborayhu remombo Oimépa nde rekove ohayhuvéva juhu Oiméramo retopa che reramoengoviarã Ndaipóri che nekãmba. Ah, ndajaikuaa voi upéva la mba'e jaoho jaohóma oĩngo mba'épa che ndy che mborayhu remombo he'i ja mba'e. Mba'e la réta, ndaipóri problema upévare. Ko'ág̃a lo mitã la ojagarra vaipa la situación aja nde. Che amigo la ñane mborayhu ojuhu otro mborayhu ha la imborayhu ojuhu otro mborayhu mba'e la ja'éta. Upéicharõngo ja'énte arã tove chénte taiko asy. Aja ave ñane angirũ Abel-ngo ndojepy'apýi voi ni ni tou la oúva he'i. Tou ro'y, tou haku, tou ama, tou tormenta, tou rayo, ha tove chénte taiko asy. Mba'e, ñahendu katu, embopu katu ñandéve. Ha oho va'erã. Este, ko ára kóvape ñañohenói hag̃ua 0985 95 95 86, upévape ñahenói Radio Popular-pe. Ha ha'ehaguéicha ñame'ẽ ñande aguyje umi tapicha oñangarekóva pévare la omoingove hag̃ua porque heta hakãsa'ípe. Mbopu porãkena ñande, iporã purahéi mbopu ñande Abel, para que lo mitã idelicado nohenduséi la oime'ẽva mba'e. Tove chénte taiko asy. Upéicha héra. Ñahendu katu. Rehendúrõ tasẽ asy, ndochekallá kumbaraka, ndaipotáinte sapy'a, desengaño rembyasy, ni reñohẽ nde resay, por algún perdido bien, evivíkena en un edén, tove chénte taiko asy. Mba'épa ko hendypu osẽ ñasy ñande resape, ajesaupi ama'ẽ hese, ndoguerúipa chéve angapyhy. Ahecháma ku mombyry y tu falso prometimiento tamora'e, evivi contenta tove chénte taiko asy. Rejurapa ku Tupãsy heta promesa porã, Jallavo roñañua bajo la sombra del sapy, nde juru pukavy asy, ojoráva ku mborayhu, nderechaga'únte che mbojepoyhúva tove chénte taiko asy. El día que añeñotỹ kurusumi renondépe, una plegaria upépe, la campana taitujoavy, nde resa rehegua ysapy, jara chéve guarãvéima, upévare che ha'éma. Tove chénte taiko asy. Upévare che ha'éva tove chénte taiko asy ha iporãngo, péva mba'e jaiko asýnte voi aíngo, nameméiko la iporã aíngo, jajavýva voínte, mba'éichiko profesor Lorenzo, Lorenzo. Fermín Galeano. Mba'e valle jey nde? Chéngo Sapukaigua, Ah, Sapukái Sapukái. República de los Gritos ndaha'éi, ndaha'éi Kykyogua. No, ndaha'éi Kykyó mombyry Kykyó, Kykyó oĩ departamento de Paraguarípe ahí, Ah. Río Teguy Lado tyma oĩ Kykyó lado Misiones tyma oĩ. Ha nde, nde reĩ áoty. Ha che aime, Áoty, norte oty. aime prácticamente norte oty lado de la ciudad oĩva chugui hínango la sobre ruta 2 hi'aig̃ui chugui Itacurubí de la Cordillera ha Barrero Grande. Yavy ári Sí, upévape va'erã. Upépe eho. Sí, Paraguarí la ñag̃uahẽ. Ymavéngo jareko la ruta ojoajúva la ruta 1, ruta 2 solamente pe desvío Pirivevýi rupive jaha Pirivevýipe ñasẽ Paraguarípe. Upévape rútante la oĩva. Upéi oĩ la ramal del lado de ferrocarril ohóvape tren rapekue ykére Villarrica a Paraguarí ko'ág̃a upéva faltadopa avei ha upéicha ko'ág̃a oĩma Itakuruvi ohasa Valenzuela rupi osẽ Caballero-pe ruta asfaltado ha ko'ág̃a ja oĩma asfaltado Tevikuary osẽva San Josépe. Osẽ San Josépe umíva ja asfaltadopáma entonces heta la comunicación ma oĩ. Heta oĩ la comunicación la yvy apére, pero la ñane ha avei yvytúre, avei ko aparato'i rupive. Pero nohenduséi hikuái ñande polka paraguaya, mave nohendusevéima hikuái, profesor. Rehendúpa nde? Epillápa? Upéichango oĩ ha oñedegenerángo la ñande polka paraguaya-ngo oñedegenera, profesor Vivero, upévango la oĩva ha upévango heta oĩ la ko'ã Pero hetaiterei ñane maquina'i rupive oĩ la opublicáva ha la ritmo umíva ja ndaha'evéima la polka ha Ogustaháichantema omorritmo chupe lo mitã ha upéva opublika ha oĩ exitoiteíva ha ha oñedegenera la ñande polka paraguaya ha oĩ ko'ág̃a la polka paraguaya ja'e chupe ñande la oguerekóva más ruido oguerekóva hína umía la ohenduse ohenduse a la juventud he'i a lo mitã tierra adentro-ichaguáva. No, umía odipará. Ñahendumi che kyky'o, péa amo Paraguarí pueblo gotyogua hína peteĩ táva réra. Ha che kyky'o ojejapo, káda távape ojejapo la purahéi. Nde, mba'éicha la nde héra nde valle? Sapukái. Ha ndaipóri la mba'epu la Sapukáipe g̃uarã. Ha oĩ la peteĩ. Ẽ? Méndez López, che kyky'o. Ñahendu va'erã. Upéicha, upéi ñañe'ẽvéta ja, profesor. Ahendumi ko purahéi. Che aikuaa che péva. De ti muy lejos siempre te añoro y te recuerdo, sé que yo. Porque en tu seno desde pequeño la alegría no me faltó. Con los amigos de ese pueblito inolvidable Jetaguatá. Por los caminos tan pintorescos donde dichoso de madura. Hoy pueblo mío mucho te busco, Jandaica, tu iba a ser Saray. En todas partes quiero encontrarte, jamás movente en Dorotopá. Cuánto yo busco, cuánto yo añoro, hoy que estoy solo, jamón Tu loma chica, tu ciudad nueva, barrio de encanto, de Toré. Busco tu arroyo, tu pase paso, esa caite, llave. Tu cerro alto y chorro mi bajo pura que iba pa moibate. También recuerdo del escuelero que por el campo se Ese arroyito que costeando va acariciando rojo también. Tu serenata dulce muy triste ante la reina del Boraljú. Hoy que estoy lejos de todo aquello como un extraño a esa Y tus mujeres buenas y bellas y siempre fresca cual amambay. Tan hacendosas y tan humildes, Neisha y por abacunda Este homenaje que Sisto Cano dedica al pueblo de Quequeo es el saludo del hijo ausente que en su nostalgia oyaje. Abel Benítez oĩ hína la jeporavópe ha ha'e la ombopúva la ñande purahéi. Ha pe uma profesor Lorenzo ha'e oguereko ahí peteĩ programación. Ndéiko eikéta pe aire hína. Mba'e, mba'e la ne rembopúva nde? Ha polka paraguaya y la, la espacio, espacio-pe la oĩ ja'e chupe la corte-pe roñembopu música paraguaya especialmente oĩ, oĩ la ha oñemongeta la importancia del agua potable ¿Para qué sirve? Oñemongeta upéva ha He'i oporandu la pa'i yma mba'éiko héra che angirũ Sosa-pe, Stanislao Sosa-pe oporandu, pe bautismorã oñeporandu oño'ẽ chupe librito oleéva ndoleéi voi ha'e ra'e. ¿Para qué sirve el agua? Y sirve para tomar tereré, he'i. Sirve para tomar mate, he'i. Había sido para el bautismo he'i ra'e. Para limpiar, he'i. Ha'e oho amo otro lado. He'i chéve otro lado ombo'éva la la catecismo he'i chupe no ejavy. Eho jey ha otro domingo eju jey he'i. Anécdotas que ocurrieron en Kuruguaty. Ha iporãve profesor, nde ejapo la nde programación ápe la importancia del agua ha iñimportante la y ningo ndajaikói ha ñande jareko la gracia de Dios y tenemos, tenemos que agradecer porque ndaipóri otro táva la hi'y ñandéicha, o sea ñane retã oĩ. Ñandéko procedidero la esta zona ja'e chupe ko zona Canindeyúpe ñande jaguereko la hypymírõ jepe la ñande y jaguereko suficiente agua jaguereko ha sin embargo pe zona zona Paraguari umíango heta táva oĩ la ndorekóiva la y suficiente che valle Sapukái por decir he'ẽ pochy la hi'y he'ẽ juky ha ha upéicha oĩ ha upéi pe ki'indy ki'indy ka'apuku umía Ag̃ui oĩ la rríogui ha ndahi'yvaléi avei hikuái ha umía heta oĩ ha pe Paraguay jere katu limpio, Luque, umía ndahi'yvalete oĩ umía rupi la problema sequía-rõ g̃uarã ja ja oescaseáma la y ha upévango la uso irracional-ngo jaguerekópy ñandéko oĩ ápe la otro lado ou va'ekue oguerekóva pe costumbre Era orekóva la servidumbre hógape he'íva lo mitã ha oiko reíta og̃uahẽ la iservidumbre ejohéi ñandéve pare he'i chupe. Ojohéi ipare. Ojohéi ipare. Ha no, oĩngo lavadero de vehículos ha lo mitã ojohéi hógapente avei. Ha, en fin, iporã pero oĩ oñeconcientiza sapy'ánte ojecorta vove conseguía ojevaloriza. Péva oñembo, ifalta arã la ikatu hag̃uáicha ñangareko hese. Ha iñimportante la nde trabajo, la nde auspicio, la nde trabajo ápe. Ha bueno, ñahenduvéne ñande polka ha chamame. Ñahendumive ko chamame jahecha reikuaáva nde. Bañado Norte. Quiero mi bien que esta canción llegue a tu oído. Quizás recién comprenderás que no te olvido. Ven junto a mí que mucho tiempo ya he sufrido. Lejos de ti, solo penando yo he vivido. Ven pronto junto a mí, dueña de mi ser. En Bañado Norte tengo el rancho que te ofrecí. Allí juntos los dos, en mi Taragüí, volverá a renacer el cariño que te di. Si me dejas me ausentaré, bella morena, donde tal vez me moriré con mucha pena. Recordarás el día aquel que me jurabas, cariño fiel cuando en tus brazos me estrechabas. Ven pronto junto a mí, dueña de mi ser. En Bañado Norte tengo el rancho que te ofrecí. Allí juntos los dos, en mi Taragüí, volverá a renacer el cariño que te di. Amor eterno, tú me juraste cariño. mano yo te juré. Cobardemente me traicionaste y yo sincero tanto te amé. Tú te vendiste como una esclava por el dinero que te ofreció. Y te casaste interesada, no con el hombre que te adoró. Era mentira tu amor primero, era mentira tu adoración. Mira que llevo dentro del pecho la vil moneda de tu traición. Si algún día tienes un hijo, cada momento lo besarás. Al darle el beso, tu pensamiento por aquel otro siempre estará. Si tu marido te pide un beso, un beso puro con gran amor, en ese instante vendrá el recuerdo por el dinero que te compró. Era mentira tu amor primero, era mentira tu adoración. Mira que llevo dentro del pecho la vil moneda de tu traición. Era mentira tu amor primero, era mentira tu adoración. Mira que llevo dentro del pecho la vil moneda de tu traición. Polca paraguaya cantada por las hermanas Veras, correntinas, de 54 años de, de, Trayectoria vida, musical. De trayectoria musical. Aréma por ahí, ojo, Europa, y, Ha ko'ã ko'ã artista de mucha edad, ningo oguereko experiencia ha oguereko oguereko ivocación la operservera, he'ingo ambue ñe'ẽme, la osegi opurahéi. Mario Bofill héra hína peteĩ ñande purahéi apoha ha puraheihára avei correntino. Mario Bofill ha El Karãu ha'e opurahéi. Hekami ñande. Mario Bofill opurahéi. Péva ha'e onasepyre Loreto-pe ha opurahéi El Karãu. Péva peteĩ ha'e ko ñande jaguerekoháicha El Chorchín, ha'e voi ahí la leyenda del Karãu. Ha ñahendúta ko'ág̃a ñahendu. Amigos y camaradas que me quieran escuchar, voy a contar el suceso que le aconteció al Karãu. Estando la madre enferma, remedios salió a buscar. Encontró una concurrencia y allí se quedó a bailar. Bailando estaba en la fiesta con la guainita mejor, cuando se acercó un amigo y le dijo con dolor: Disculpe, amigo Karãu, anive jeroky, aru ndéve la noticia omano hague nde sy. No importa, mi buen amigo, el baile no he de dejar. Si omanórõ ya omanóma, hay tiempo para llorar. Cansado al fin de bailar y llegando ya la aurora, él le dijo a su guainita: Mamoitépa oime nde róga? La dama le contestó: Che róga oĩ mombyry, ehosérõ che rendápe ehecha rangue nde sy. Al oír estas palabras el Karãu se despidió. Se fue llorando y diciendo: Mi madre ya se murió. Ko'ág̃a katu aháne avivi en los esteros ha upépe katu amoĩne para siempre luto entero por haber sido mal hijo, castigo le dio el Tupã, le puso un plumaje negro y le condenó a llorar. La leyenda del Karã upe año oñe'ẽhína peteĩ tapicha iñingrátova, iñingrátova ko isýndi. Ha oho pohã reka, opyta ojeroky, ha upéi ojeavisa chupe. Nde sy ja omanóma, anivéna ejeroky, che no, che ndahejamo'ãi la baile he'i, la omanóramo ja omanóma mba'éicha Hóva tavy voi ñande rapicha raka'e, entonces todo toiko chugui la karã. Ha aja, ja oho ha'e. Upéicha ni upéva heta, heta ko ñaime oĩ pues ha upéva. Upévango profesor la jaguerekóva la como persona ñandéngo heta oĩ la ñane ingrátova la ñande sy, ñande túva umi oikove reve sa'i javisita, sa'i jaha hendapekuéra ñaandu ha ha upéi katu jarrecibi la omanoha katu ha alguno oheja oheja ha ohoite upépe ja tapykuerépema, tapykuerépema upéva ja Ya después, ya después iréma y lo mitã. Ya ndohechavéima la itúa isy chupe, ya ndohechavéima, ya nohenduvéima, pero oho ha'e hasẽ. Ndaikokuaái ko ne pore'ỹ. Upéva ña. La ñande polka paraguaya ningo avei oñe'ẽ ko'ã ko'ã situaciones aja. Ha la chamame upéicha ndéi. Ha la he'iháicha hína profesor Lorenzo la ingratitud jaguerekove ñande pire'ýpe avei ha en en cantidad diferente oĩ hetave oguerekóva oĩ mboyve oguerekóva oĩ iñingratoiteia voi péva ja oexagerámane chéko ndehomo'ãi la omanoiha entonces he'íme ha nde katu eréina kuri la hasy oheja oheja oho ha eh. Mbopóty nde, ñahendu. Ndaipokuaái ko ne pore'ỹ. Sí, señor. Heta rire rohayhu porã, heta rire romokunu'ũ. Ko'ág̃a péina nde che reja, rehayhuvévapa rejuhu. Heta rire jaiko ñondive, heta rire jajohavi'u. Ko'ág̃a péina nde tapere ha tesaýpe che mbojahu. Nde ra'ãnga mante amoñe'ẽ, nde ra'ãnga péina mataindy. Ha imilagro tamora'e oike ñakãme rejujey. Mba'e mbyasýpe che pyhare, mba'e mbyasýpe ko'ẽ jey. Ndépa che ág̃a mamo reime, ndaipokuaái ko ne pore'ỹ. Karameg̃uáme ojegua ao po'ígui japopyre. Nde remondémi va'ekue yma che ra'arõ pyhare. Péina diamela ipoty jera, péina jazmín hyakuãvurei. Che resakuéra katu itamba, che rechaségui che kambami. Nde ra'anga mante amoñe'ẽ, nde ra'anga péina moataindy. Ha imilagro tamora'e oike ñakãme rejey. Mba'e mbyasýpe che pyhare, mba'e mbyasýpe ko'ẽ jey. Ndépa che ág̃a mamo reime, ndaipokuaái ko nde pore'ỹ. Mba'éicha héra péva ndaipokuaái ko ne pore'ỹ. Ko'ã ko'ã purahéi napendegustáiva che angirũ ñambojehe'átamantema porque ndajarekovéima. Ko'ã la expresión folclórica en su máxima expresión. Péva ndaiporãvéva ko'ã jaheka ñambojoja. Ha heta oĩ la purahéi ojejapóva yma guare ha ko'ág̃agua. Ha avei. Ha upéva pa'ũme jareko hína peteĩ Adiós, amada mujer. Vea que Millambái hína, que Millambái uno de nuestros, vea, la patriarca, ha'e condecorado ya, ya está considerado patrimonio cultural, cultural de la humanidad. Ha'e ñande mba'e hína, vea, don Kemil Jambái. Ha'e ojapo, ñahendumi, vea, a ver, ojeporeka, adiós amada mujer, sí? Amada. Amada. Adiós, amada mujer, Kemil Jambáingo ha'e peteĩ la música popular paraguaya-pe la ogana la cariño de la gente, ogana ha upéva ja Ñande, ñande ja porque ko'ag̃agua oĩ heta ndoikuaái. Noĩvéima. Ñandumi profesor. Imbeguéra ñande, imbeguéra ñande carril, a ver, che amigo mba'e la jajapóta he'i la ijyva'ỹa. Ha nde profesor emoĩ ahí ñande ne programación la música paraguaya. Amoĩ ahí la relacionado, preferentemente relacionado al agua, oĩa la, oĩngo la urgente llamado he'i peteĩ purahéi ha upéi oĩ ñane amigo Contreras ojapo va'ekue, ojapo va'ekue opa ka'avy ha upéi la los corales-kuéra ojapo va'ekue ahí la referente al agua, umía la preferentemente ombopúa la pe espacio musical-pe ha entonces Ha la jaguerohorývape ñande ysyry umía ombopúa. Es posible la ojepilla. Bueno, ág̃ante, ág̃ante. Ág̃ante jatopáne. Ág̃ante jatopáne. Eheka ñande peteĩ chamame, entonces pueblito de Santa Elena. Ñamomaitei hag̃ua mama ñande rapichakuéra, ñande valleguakuéra oúva oúva'ekue Santa Elena lado ha opytapa hikuái árupi oñembohóga ha oguerekopa ifamilia. Ha Santa Elena guaréngo ha'e hína. Hilario, Hilario gentekuéra. Ha ápe avei oĩa hína profesor Virginio Aguilera. Virginio Aguilera, pero Santa Elenino ahí. Sí. En serio. Ha heta voi la Santa Elena gua. Mbo'ehára porque che mandu'a profesor Quiñones era ijapellido que oikuaa jepe. Vladimir Quiñones. Vladimir Quiñones López jey hi'ái. Ha'éngo Barrero-gua va'ekue ha hetaiterei ogueru la upe gotyo la ogare la profesora, profesor. Entonces enterovépe g̃uarã péa ojejapo, péa ko nde rehendúva péa ko chamame ko pueblito de Santa Elena. Péango Hilario tia, pe isy hermana memby hína péa la ojapóva péa ko verso, pueblito de Santa Elena. Ha'e héra Carlos Torales Martínez. Martínez. Endumi? Endumi? Desde lejos te canto, pueblito de Santa Elena. Siento inmensa pena ajesagui mombyry. Ndéipype oime che sy y mis padres tan queridos. Al Supremo yo le pido ha'etéta jey. Pueblito cordillerano, soy tu hijo adoptivo. Aunque tan lejos yo vivo, ko'ẽre rohayhuve. Ajuhúgui ndéipype, consuelo a mi quebranto. Por eso a ti te canto, che symi reñói hague. Tengo sangre paraguaya, pero yo soy argentino. Por. Por suerte el destino Santa Elena Pechereraja, visitando a mi mamá, me quedé enloquecido. Lamento no haber nacido en esa bella ciudad. Admiro mucho tus campos, tu bosque y tus arroyos. Entre todo el más famoso Itaari Osuru, Geneacuaba, Momburuwi, por sus aguas tan benditas. Atracción de los turistas, el famoso Uaú. Ciudades tan hermosa, a Santa Elena rodea. Chuina Hiahuibe, Bamboca Yati del Uau. Omimi Pamomburuí, San José de los Arroyos. Itacuru y precioso también Caraguatay. Itapapora está llena de mujeres tan bonitas. Entre ellas mi madrecita, Upe Barrio, Boteguá. Hoy Potanga, Utupá, Oñe cumplico este sueño. En tu divino suelo para siempre taputá. Pueblito de Santa Elena, iporãite ava purahéi vea, Carlos Torales Martínez rembiapokue. Ha ogravakavoi amoite conjunto correntino vea. Ajépa iporã, profesor. Iporã la imelodía, profesor, iporã la, la odedica, la entonces, expresión de su verso. Odedica la pueblo Santa Elena, odedica la pueblo cordillerano y la iletra imandu'apaite ha Entero, San José, Itacuruí, opágui imandu'a. Hermoso. Tu ausencia era otro purahéi. La ñande polka paraguaya ñambojoja hag̃uánte, ndaha'éivo ndajaikuaaivéi mávapa la iporãve amo hapópe ajénte. Juan Carlos Oviedo, los hermanos Acuña va'ekue, ha'ekuéra nda'éi Vallejo. Los hermanos Acuña ngo Caballero-pe oĩ ha onase Valenzuela-pe peteĩ ha upéi ova hikuái la Caballero-pe ha oñeinauguráramo guare la energía eléctrica 1977, 78 más o menos pe oñeinaugura la Sapucaipe la energía eléctrica, 77-pe amalicia. Ha upépe oho ive. Ha upépe oho oaytua Juan Carlos Oviedo oaytua la Ande peguakuéra rapykuéri oaytua peteĩ viernes la Sapucaipe la inauguración energía eléctrica upéi 15 días haguépe oñeinauguráta Caballero-pe ha ore Sapucaigua rohopaite ahí la Caballero-pe la, la fiestahápe la ha upépe la ombopu la Juan Carlos Oviedo, Juan Carlos Oviedo ombopu ha upéi oike ahí la los hermanos Acuña la ituakuéra oaytua ha Ha upépe apuraheisetéiko ko'ãnti he'i ko'ã mitãrusúnti he'i ha ha Resulta upépe que Juan Carlos Oviedo ha niko upépe la ja oguerúma chupe. Sí, la idúo va'ekue Oviedo Barreto va'ekue ha upéi omano la idúo Barreto. Ha entonces ojagarra Juan Carlos Oviedo ha digno Tito Acuña, digno Acuña ndi opurahéi. Ñahendúmi, tu ausencia. Trigueñita misionera, la de perfume de rosa, alma pura y candorosa, de mombyry chehegui. Ha che areko gueteri en mi interior dolorido, como un fuego encendido de kunu'ũ pykuemi. como un fuego encendido, nekunu ypykuemi. Siempre acaricio las olas de los bellos atardeceres, cuando lleno de placeres, ñañua ñua ruguare. Ág̃a mamópa ne oime aquella dicha sin nombre, ajena de todo hombre, nendive ahasava'ekue. Hoy cual niño solitario, un pordiosero sin rumbo, voy andando por el mundo, ahekávo nde pypore. Ha upéichama no me ve, cruza el hombro iré vagando, entre sollozos aspiando, nde potymi ryakuãngue. Entre sollozos aspirando, nde potymi ryakuãngue. Siempre acaricio las horas de los bellos atardeceres, cuando lleno de placeres, ñañua ñua guare. Ág̃a mamópa ne oime aquella dicha sin nombre, ajena de todo hombre, nendive ahasava'ekue. Yo sé que vives dichosa allí en Villa Florida, con nuevo amor, nueva vida, mba'ére che myengovia. Péichantepa opagarã aquel amor sacrosanto, que todo era mi encanto, che korasõ rerekua. Que todo era mi encanto, che korasõ rerekua. Y al consagrar nuestro tiempo de florecida existencia, canto a la reminiscencia nderehe che mandu'a. Ndatopavéi vy'arã. Soy como aquel hijo yerto en el Calvario desierto, ha upéicha ko che apyta. Tu ausencia héra péva, mba'éichapa don Basilio Ramírez ohendu péva umíva péva ohendusemi jepi. Ha don Martínez, ñaime gueteri vaina en conexión social Mancuello, la folclorista Luis Jiménez ohóma iprograma-pe ra'e, Luis Alfonso, ha Genaro Mareco. Ha mba'éiko ja'éta nde che angirũ ñambopu hag̃ua peteĩ La Calandria, ehekami ñande, La Calandria era una guaina muy cantora y peregrina. Ya. Eh? Og̃uahẽ, og̃uahẽ hu'ãme. Ha upéva ñamombe'u hag̃ua Ah, no, upéicharõ nañambopu aháta che nendive. Eh? Eh, aha, eh. Aháta che nendive. Añambo, eh? Ipúma? Añetéiko ere che, ah, che. Chéko ande avenoĩ anota oĩ. Ñambotúva la calandria, entonces a lo mío-nte jaháta avei pe poguýre, pe po'áre jaháta, la calandria. Ág̃a otro sábado jaju jeýta. Ajépa, jarohótama ore, ndaipoi opytáta Loreto nendive ha peñemongetáta karia'y ja'e. Nive peñohẽmba rei la y he'íma. Mba'e ndaipóri nde jaha puku mboyve. Ndaipóri sanción, ndaipóri multa péva g̃uarã. Ha upévango profesor la heta Ndépe oñe'ẽ junta, junta de ýpe. Aime junta saneamiento de Kuruguatýpe, aime como miembro. Mba'e la ojapo haguépe la ñohẽiti reglamento. Cuenta una leyenda de mi tierra correntina. Oguereko medidor, pues ha medidor entonces la exceso. Oñohẽmba, pero no importa la oñohẽmba, oñohẽmba rei jepémo opagáta ko naiporãi. Bueno. Hasta el próximo sábado. La Calandria opytáta che rendaguépe. Calandria era una guaina muy cantora y peregrina. Ambulando por los montes iba la guaina cantando y alegrías y canciones a su paso iba dejando. Por su canto dulce y puro Dios premió luego a esta china.